Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag kita ket manipod. Iti pagayam ang nagpailinga di tinagan a Ronda at taga syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adaan ako ni ti asawa. Naragsak kami asigod. Ngamin inot ti panagbaliw na. Bueno papagayam. Intay tinggen ti pakasaritaan ni Ronda. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, at iti pagsangwan niyo ado. Ingkaagluto. Tadito yan ang mangal daw ni Sanya. Takalpasan ti pangal daw. Rumor kami matlaeng. Anda kasarita mi atao. Sige. Daniel, diya kayat teta merienda. Tinasayat, rumwartan. Intalangan mang restaurant. Kasi mati asawam, tagbanog pa lang agluto. Kan, sa anak asigurado, no magustuak ti luto na. O sige. Mabit lang nga rod. Tayo naksukatan to'y t-shirt ko. Uray nakbiit. Tulungan kang agpalas, Daniel. Sobrang daytoy. Kasladya kun kabayan. Or-orayam ka di ti anak ko asumangpad. Wala nang. Alas 11 iti rabi. Ngamawan pa'y lang. Apay nga masapol nga orayam. Ingka ka maturugan. Tapno adap pabigsam nga trabaho dito'y balain ton bigat. Nagadupay ti laba ang makawus ko. Kan kawus ni Daniel. Nan, Tapno saan na ka nga isinan ni Daniel? Naskan apagserbyam iti husto. Mala, ditakan. Inakon iti silid ko. uray ti katugang. Awan pa nang isakit na kanyag. Katulong la talaga ti pangibilbilangan da kanyag. Unay kamaten? Awan na talaga ti amo man niya. Apay akas tati na may ama nagluto? Imbagak matkan ka a pork sinigang. Ngam adobo matten ti na may am. Awan nga rod ti pangalsam ko. Awan met maibaon ko agumatang ijay istor. Iso nga adobo latan ah. Di mo kit di amo ti agluto ah. Iso ti amok. Awan pa'y paglaing amat. Awan amom iti amin abanag. Huh! Nagbabawi ak nang asawa kan ka. May sakagaya makunen. Anya? Huh! Awan pa'y nasayat kan ka. Jack magustuhan amin alutom. Awan amom ngagluto. Nalaingak ngagluto, Daniel. Sipod pa'y. Magustuam ti amin aluto. Nga mas naawak, taapay akasta kay tang. Mangan ka siksika. Huh! Awang kanas ko na mangan. Inaklangan mangan ni Jerwar. Tas si daek ti kayat ko. Ay naronda. Kasano nga men adi kay agsubang ka ni Daniel. Kat di kamot agtong paliti kayat na. Sinigang ti kayat na. Ngam apay nga adobo ti impasangom. Awan nga min pangalsam ko nanang. Awan met maibaon ko agumatang. Apay nga min adi ka gumulpe iti pagalsam mo. Tapno adda istak mo dito'y kusina. Sa anak pa'y met anak kityenda nanang. Sana bale. Inlistak amin ng arumbang amagatang para dito'y kusina. Ay, Ronda. Basol mo no apay akanayon kayo nga agsubang ka ni Daniel. Ngamin, di mo pagsirbyan iti husto. Naplantya akong ti kawis mong agtrabaho, Daniel. In ka nagdigos. Ada ijay banyo ti twalyam. Sige. Kanwan gayam. Mangibati ka iti kwarta. Igatang ko iti gatas ni baby. Anya? Gatas manen? Apay adi ka gimatang idinyawat ko ti sweldok. Nangip-ipanam itintad ko. Sa dino ko matinang ipanakngay. Di siyempre. Ingatang ko iti bagas. LPG. Pinagbayad iti kuryente. Kansidaan. Di mo kat amo ti agi budget ah. Awan at talaga ti amo man niya. Basta mangibati ka iti igatang iti gatas ni baby. Unan. Ibatsan ka iti sangaribo. Talaga apang gatas laang ti itad mo? Awan kwarta kon. No kayat mo, agtrabaho ka met. Tapno adda kwarta nga igamam. Adi ka kat mangnamnamalatan kanyak. Kan, asino ti agaw awer kadagiti ubing no agtrabaho ang. Sapay nagbabasit da pay laang.
Naimbag kumamot ano kayat ni nanang mo ti agawir. Ngam saan mo't nga rod. Oh, di mo kit mo ti agi remedyo Tanya nga rod nga ikat awan nga rod ammom. Nagngudel tautak mo. Aday niyag ko anatay nga nakaw. Adapit chay, karabasa, ken dadumapay. Nagadumot tin anateng dagita tatang. Diyo pa ilain la kung taisupay akwar tayo. Imbagla pang ramanan nyo itimulak. Agyaman nga rod no kas na tatang. Kahit, kumusta kayo umitin iti asawam? Saan nakakaday na pagsasawan iti agkakasakit? Awan nagbaliwan na tatang. Basit la abidot ko. Makangag akong itinasakit. Kat nagbabawi ka no anang asawa kanyak. Aniya? Ay nagalasan ti kasta pa nagsasauna? Awan ka no amok iti amin abanag. No kasta ti kunana. Apay nga raw, adi nakaisuraw. Awan ti rumbang nga isuro na kanyak tatang. Tati kunayo kit di. Awanin panagayat na kanyak. Iso adinak ammo araaman kan irespeto. Kahit itid na kadimot lakin ka ti sweldo na. Kagod wala ang tiit-itad na, tatang. Pangipipanan na nga ron nga iti kagudo at sweldo na. Nalabit nga iti babae na, tatang. Anya? Kasano nga ron daytan? Ag-ano sakpay. Aginggat makaano sak, tatang. Oh, ato iti kwarta. Ingka makitsenda para iti mailuto inton kasangay ko. Unyag paiso. Kasangay mo inton ka ni kadwa nga aldaw. Iso ngayon ka makitsenda. Di nakuyugan. Nilangan na nang timangkuyukin ka. Ta sigurado, saan munto nga amaw dagiti gatgatangam. Nang runa, kat di mo amo ti agi budget. Anya, Uwin mat. Anya yati amom? pues, ad 20 kwarta. Ah. Da kayon kininanang mo ti makitsenda. Nasakit ti pa nagsasaom, Daniel. Pudnumat ngamin. Awan pa'y amom iti ura anya abanag. Katsika, anya ti paglaingam. Ti agbabae, Di mo iturong kanyak ti saritaan. amok a babaem ni Sina, Daniel. Anya? Ti kagdanag, itamot nga, pumanaw kamin dito'y balayo. Nakaarit ka pumanaw dito'y balay. Apay, pangipanam ko makadagiti apok, ipan mo ijay lugar yaw. Wan na. Pag naadanda nga ijay, kat aglat-lati ti balay yaw. Ang mga numatitanos da, no ijay dangag naad. Basta pumanaw kamin, nanang. No kayat mo ti pumanaw, si kalaang, saan mo nga isurot dagiti apok? Syakon ti mga iwan katakwada. Anya, Yadayom kit din dagiti apok, iti amada. Ay, saan amabalin? Di mi itulok ti kayat mo. Hala, no kayat mo ti pumanaw, nawaya ka. Ngam saan mo nga isurot dagiti apok? Daniel, naidasar min dagiti makan. Nasayat launay. Hello, Manang. Thank you. Kadagitiin sa gana yo, ha? Wan, sige, agbusog ka. Ngam aganad ka, taadda sabidong dagita. Anya? Sanya? Umuna ka ni tilamisahan tayo. O sige. Sumaruno ka adagos, ha? Ronda, saya atam ti makisango ka nagiti bisita ka. Di nakibabain. Tanangam ti panaggungunay mo. Tanusaan, makaraman kanto kanyak. Nagsakit. Kat kasladya akong kabailan ti sakit na. Agyaman nakta pinatgam tikid daw ko. Nga umay naktulungan ita ang kasangay ti asawa kasinsin. No pa'y dua nga oras ti biyahe manipod ijay lugar yo. Ay nawan, kasinsin. Awan problema, iti dayta. Sa nabali, At damat ko check. Amom ka di kasinsin? Sa bali ti mapaliiw ko iti asawam. Ay nakasinsin, saan mulatan nga italtalak. Alakit din, intan iti kusina.
Tairuar ta dagiti daddo maamakan. Ay, kasinsin Ronda. Ay na, tumalyaw ka iti paraangan ngayon dagiti bisita nila kay mo. Makitam ka diti makitkita. Kasinsin. Ay, anda ka dinadlaw mo kada Daniel. Kanti kadwa na a babae a napintas. Wan. Adda relasyon da. Nakadkadlaw-launay. Ha? Ay, dayjay o. Nag-sweet da. Ay na! Sinubuan ti babae nila kay mo. Oh my gosh! Ay! Inagkan ti babae ti bibig na! Kaday jay. Inagkanmat ni Daniel. Ay! Ay na! Agin inagagda! Oh! What? Ay na! Nag-lips to lips damatan! Ay! Oh my gosh! Kasinsin, awanan dagiti bisita nila kay mo. Pimanaw da nakadwada nila kay mo. Katugangam. Simrak iti silid na. Kaya't nakanon ti agina na. Kat datalaad dua ti agi dalimanek. Kasinsin, tulungan na. Pumanaw kami iti da ito yabalay. Ha? Adamot to'y kutsi mapagluganan tayo. Saan ka di? Ala nga Rod, darasem. Tulungan kan nga agimpake. Dagiti lang importante ti alaem. Tapno na dardaras. Oh, at dayta kasinsin. Nakadanon tayon dito'y balayo. Kasinsin. Oh, apay nga agsangit ka maten kasinsin. Nakasaksakit. Kasinsin. Oh, ala, isangit mo lata. Ay, ano apay mo tiyami, nakas JJ asawam. Nakasaksakit unay. Kasinsin. Iso ana sa isaya at langan na panawag. Tadyak kaya ti masaktan. Ay, wala. Ay na, alangan nga ibantay mo lata ti bagim kan kuana. Kat sa amat ipapain na kan ka. Ay, wala, pagkalma mong tirik na. Tain tayon dita balayo. Uwan kasinsin. Ala, siya akong timang uba iti inaunang anak mo. Naimbaglakid din tamaya titurog na. Agyaman akmanan, kasinsin. Nasaya ti plano yo kinipita ra kasinsin maw. Mangipatakder kayo iti pagtagilakwan yo dita asidig ti dalan. Wan tatang, parlor kan ko na, kat istor kanya. Mayad day ta anak kaw. Iti kasta, saan nanasken nga umadayo ka amang guide. Takaasimot dagiti anak mo. Ken maysa, adda dagiti kakaanak ka matumulong ken ka amang aywan ka dagiti anak mo. Wan tatang, Ket ikagumaam ti agurnaw para ka dagiti anak mo. wan tatang. Kasta talaga ti aramita. Wow, at dayta. Ay na, dandani malpas ti istur mo, kan ti parlor ko. Agabay ti pwestong kan ti istor ko kasinsin. Ay, katuna. Tapno dagiti customer ko, gumatang damat di ta istur mo. Agyaman ititulong mo Di ka agdanag. Inutek abayadan ti impautang mo apagpuuna. Ay na, awan parikot iti dayta, kasinsin. Ay, magagaran ako nga ag-purchase kadagiti ila ko. Di kagdanag. Tulungan ka iti dayta, kasinsin. Naragsakak iti daytoy kasinsin. Kat maragsakan akmat para ken ka. Kat ipakitam iti daydi amang lilipot nga asawam, akabaalan nga isa kad dagiti anak yo. Nga uray awan tulong na. Wan kasinsin. Awan anyaman na kanya. Nga uray awan sustento na kadagiti anak. Basta saan ko man nga pakita pa'y. Iti kasta, nalaklak ti pan nakalipat ko kan kuana.
Ay na, dakkel tinagbaliwam ronda balasang ko. Ay nagminar itanti talaga a kinapintas mo. Punot ako na Nana Mary. Ngamin, maurnos itan ni Ronda ti bagina. Adan oras nang agpapintas. Ken, adan kwarta na nga igatang na iti para iti bagina. Uy, siyak man ang tinakita yun Kat, kasanon do umay nakanto ay aywan ti asawam. Kat pagsublyan na kayo ijay balayda. Sa anak nga umanugot, nana. Ay na, Ronda kasinsin. Nudumtung tumanday tang aldaw. Ay na! Agpanunot ka pa iti maminribo. Sakbay amang ngedeng ka. Takkal tinagbaliwa man, Ronda. Nagminartisigo na kinapintas mo. Anya tiba ka. Taapay nga imay ka. Umayak akid daw iti pamakawan kan ka. Kaya't kung agsubli kayo ni Jibalay. Apay, kasampulam ka di tikas kanyak. Amay sa ako nang iti imatang mo. Nga awan apulos amuna iti amin abanag. Pakawanan nak, Ronda. Sa anak nga imbilang nga asawa, Daniel. No dikat nalablabos pa'y ngam katulong tinangyari kang kanyak. Maano sa kumadayta. Ngam timadi. Lipliputan nak iti sangon-sangon. Agin inaga kayo iti babaim nga uray amuyong addaak ang makakikita kada kayo. Sorry, Ronda. Adamat riknak ang masaktan, Daniel. Di na ka din may kan iti sabali pa agundaway. Diyak kaya ti makisinubyan kan ka, Daniel. Saan kan nga ay ayate? May sanatawan tinapalabas, Mr. Lonely, ket saan mayat nga agliway ni Daniel amang ted iti sustento para kadagiti anak mi. Kanayon nak nga aywen nga agsinubyan kami kano. Ngem talaga adjakon kayat ti makisinubyan ken kuana. Kastaen ketagyamanak. Tuy pagayam mo, Ronda. Agyamanak pagayam Ronda iti dayto apakasaritaam. Dayto apakasaritaam ket agpaay apalagip kadagiti addaanen iti asawa. Tapno maliklikan ti panagbaaw ti panagayat ti asawam ken ka, ipaay mo ti respeto ken panagraem ken kuana. Ipamaysam ti atensyon ken pammatig mo iti pamilyam. Ket ti asawam lakuma, ti ayan, ti ragsak mo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Ronda. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.